Þá er það annar hlutin af þriðja kaflanum úr orkunni. Við ræddum í síðasta hluta spennu og rafstraum. Spenna er í raun orkan sem er bundin í rafmagni, þar að segja hver er rafind sem er á ferðinni. Og rafstraumur er hve mikið af því er að fara í gegn, hve marga rafindir. Stundum lenda rafindir fyrir fyrirstöðu. Það getur verið að vírinn mjókki eða það sé efni í vírnum sem er ekki eins leiðandi. Þá myndast viðnám. Þá kemst rafmagnið ekki eins greiðlega í gegn. Við mælum viðnám í einingunni ohm. Þetta er gríski stafurinn omega sem er táknið fyrir viðnám. En það er til ákveðin regla sem að sýnir tengsl milli straums, spennu og viðnáms. Og hún er svona samkvæmt reglunni, þá er rafstraumur sem við táknum sem E jafn spennunni vaf deilt með viðnáminu. Þið sjáu þetta hér. Það er hægt að setja þetta upp í svona þríhyrning. Þið þekkið sennilega best prósentu þríhyrning. En hér er búið að setja þetta upp. Og það sem maður gerir þegar maður reiknar svona er að maður heldur fyrir, við skulum skoða bara eitt í einu hérna, heldur fyrir, til dæmis, ef ég ætla að reikna spennuna, þá held ég fyrir það sem ég vantar, þessu tilfelli vaf, þá setur eftir I og R, merki sem er hér á milli er sinnum, merki sem er hér á milli er deiling, en það er táknin mín eru hér, þá er sinnum á milli. Ef mig vantar hins vegar að finna strauminn, þá situr eftir vaf deilt með r. Og ef mig vantar að finna viðnámið, þá er það vaf deilt með i, spennan deilt með straumnum. Þeir sem eru flinkir að umrita svona jöfnur með reglum algebrunar, þeir þurfa ekki svona þríhyrning, en þríhyrningunum getur vissulega hjálpað. Rafgeymar virka þannig að þeir geyma rafmagn í formi efnatengja og það er hægt að nota þessu orku með því að koma efnahvarfinu á stað. En síðan þegar hvarfefnin klárast þá er þetta búið. Það er að segja, það myndast efnahvarf hérna í. Það er kápa hérna utanum, það er annað skautið og svo er pinni hérna inni. Það myndast efnahvarfið á milli sem fær rafindirnar til þess að streyma straumrásina og lýsa upp. Og þið þekkið margskonar útgáfur af batteríum eða rafhlöðum. Rafhlöður er eiginlega alltaf með jafnstraum. Jafnstraumur er þannig straumur að rafindirnar ferðast allar í sömu átt með reglubundnum hætti og þetta er alltaf með lágri spennu. Það er mjög erfitt að fá jafnstraum upp á mikla spennu. Það kostar mikla orku og hann berst ekki dvolega langt. Þannig að jafnstraumur er gjarnan notaður í litlum lokuðum rafkerfum. Öll batteríistengd tæki, símar og þess háttar, tölvur eru með jafnstraum og eins rafkerfi í bílum, vasaljós og allt sem við setjum batterí í. Riðstraumur hins vegar er óreglulegur, þá fara rafindar fram og tilbaka, en hér er auðvelt að keyra spennun upp, jafnvel upp í nokkur þúsund, mörg þúsund volt og 10.000 volta og þá er auðvelt að flytja þetta mjög langt og rafkerfi heilla landa og rafkerfið sem að eða sem straumurinn sem kemur út á innstungunum hjá okkur er reiðstraumur. Hérna séu þetta er jafnstraumurinn er svona reglulegur og meðan reiðstraumurinn er mjög óreglulegur. Afl er hve mikið af orku við erum að vera notum þegar við keyrum rafmagnstæki. Við erum vön því að mæla til dæmis ljósaperur í vöttum, en ekki bara ljósaperur heldur líka græjur, og eftir því sem að græjur eru fleiri vött þeim mun öflugri eru þær,
Þar að segja, þær nota meiri orku til þess að umbreyta yfir í hljóð. Hérna sjáum við ljósaperur, munin á glóðarper annars vegar og sparperum hins vegar. Við ræddum það svolítið þegar við fórum í gegnum þriðja kaflan í bókinni Maður og náttúra. Við reiknum aflið með því að margfalda saman spennuna sinnum straumin. Þannig að eins og ég nefndi í síðasta kafla að þá getum við fengið sama afl með því að vera með háa spennu og lítinn straum eða lága spennu og mikinn straum. Svo fremi sem margföldunar þátturinn sé sá sami. Það er líka hægt að setja þetta upp sem þríhyrning og þá höldum við fyrir það sem okkur vantar til þess að reikna út. Spenna er afl deilt með straum. Afl er spenna sinnum straumur og straumur er afl deilt með spennu. En þá er þessum hluta lokið.